Kua hinga tētahi o ngā rau matatiki o te kī a Ērima Hēnare, he rangatira ā-iwi, ā-hapori, ā-motu anō hoki. E takea mai ana tōna ingoa i ngā iwi e rima o te raki, ā, kua tīmata ia ki te takahi i te ara ki te poho o tōna whenua tāngaengae hei mihi mutunga mā tōna rahi o te raki. Taiho ake nei tātou ka whakawhiti atu ki a Orini Tipene Leach mō ngā taipitopito o te wā. Engari tuatahi ko tana pūrongo e kawe ake ana i ngā mihi ohorere a te hunga i mōhio ki tērā manu whititua, manu taikō o te ao Māori ki a Erima Hēnare Te Taiea i noho mai rā hei upoko o Te Taura Whiri i te Reo Māori mō te hia tau. Nui kē atu i te oranga tangata. Ana tirohia e koe te whariki e hora mai ra ka kite koe i aku takahanga kei reira tonu. Kei te ohorere tonu te motu i te matenga o Ērima Hēnare. I waimaria mātou i te mea ngā mōhiotanga, ngā mātauranga, Ngā āhuatanga papai katoa i waihotia tō Pāpā ki a koe, i utaina mai e koe ki runga i a mātou. Quite scary. He's a very young man. He's only in his early sixties and to have a person of that age pass away is a big shock and the condolences of Ngāi Tahu to his whānau. Ko ōna kāwai, ko ōna mahi anō i rangatira ai te tama o Ngāti Hine, o ngā iwi e rima o te raki. I hua ake nei ki ngā iwi e rima o te raki. Ā, koia tana ingoa, ko Erima, e hua ake nei i a Te Aupōuri, Ngāti Kahu, Te Rarawa, Ngāti Whātua me Ngāpuhi, hei taupoki ake i te, i te whare a Puhi. Ētahi ka kī pea i tupu mai i roto i te waimārietanga, nā te mea ko ōna mātua, ko ōna mātua, te, tō mātou tupuna a, a, a Tā Himi, a, tērā whakatupuranga. Ki ētahi, he waimārietanga tērā. Ki ētahi, He pīkauranga taimaha tērā. Ko ōna pūkenga i kauhora ki te motu, i ōna tini tūranga mahi ki ngā tari kāwanatanga. Ko te pōuri nui, ina tirohia atu e mātou, kahore anō ōna tino pukenga i pau te whakamahi. Ngā mahi kua oti nei te korokē nei, i a Erima, he tini. Konei, ki roto o te kāinga, otirā i āna mahi e mahi kē ana ia i roto i ngā tari o te kāwanatanga. He tino hōhonu wana whakaaro, wana mātauranga i ngā take katoa e pā ana ki ngā iwi, e pā ana ki ngāi tātou te iwi Māori. Engari ko tōna tino mana i rangona ki te raki, ki waenga i tōna rahi. Mēnā a Erima i te ora i tēnei rā, ka kī atu ia ki a koe, kotahi noa iho te iwi e wehi ia i te ao nei ko tana iwi o Ngāti Hine. E kore e taea te whakateka, koinei tētahi o ngā tino reo o te raki kua wahangūtia, tōmua i te wā e tika ana ki a ia. Orini Tipene Leach, Te Karere.